আছে কিন্তু ৯,০০০ টকাটো আৰু ২০,০০০ পাব ফটো উঠিব লাগে বুলি কিছুমান বিজেপিয়ে তেওঁলোকক ৰখাই থৈছে কিন্তু তেওঁলোকে ফটো adim amen pumiyong kaho full baram kwa adim Dhonsuri MSC homosti dipu LA homosti along misi bay lampen along kaprek pen wangsi dak don haruner kep sose amunit pinidak APHLC along nang join dun latum aprang ke BJP saise alang litum BJP ke OC alang litum APHLC along nang join dun athema APHLC ke itum khe alam sikarjap khe donangji lapen itum along ri ilitum along le donangji pusi jasemet karjap chulong nangji po bangke lake secondary lenitu athema aprang edet lapen khe yong siabete ke choji ta aleve ke choji ta bangsi chorong ko la poti nitum dak ke claim APHLC pen ke claim nang teknologi la dak kedo di masa akhe boro akhe nepali akhe lapen adibasi akhe anta pini dak lapen kuki itu manta dak pini nang join lo kado we don harun erkep susi amoni dak nang join lo pini BJP ben lai se lo alang litu na hello alam lapen ke dak la di masa tum dak isung nai ke las river erosion embankment erosion la dak embankment avide lapen ladak hala porcupine pupine ne antahala erosion anti erosion scheme dak claim kledet sarkari atu non anta claim kela lapot along li la Dhonsuri alang roy lapo natu nang pet bom si Nagaland natu si ilitum along li dam bom lo lapot si nonomat la anti erosion scheme dak claim nang ji pusi alang litum pulo la pen ladak hijun alang ave lata eson lo la pen eson abangke dak medical ave medical sub center na tedo dak 30 bedded hospital nonomat nang beki lapen ke arong adak link road abang abedet lapen la Dhonsuri a town pen ha misi balam October gerso do lata non ban olo ligbor sai selo lapon nonomat abak so to war selam bek nanti kuhel alang litum ipu lapen kheti ke claim apart lang abedet lang abake alang roy masih dak do sita irrigation scheme dak any that alang litum part lasi irrigation scheme dak claim serak nangji pusi alang litum pulo lapen laki ahok pusi nitum dak eklong lo Bini lada